Faraldurinn í Bandaríkjunum leiddi í ljós að Donald Trump er afspyrnulélegur leiðtogi, segir prófessor í sagnfræði. Nýr forseti tekur við á morgun. Tveir þjóðvarlíðar sem áttu að vera störfum þar hafa verið reknir. Skólayfirvöld vöruðu í dag við nýrri birtingamynd kynferðisglæpa þar sem að börn eru lokkuð til að senda nektarmyndir gegn peningagreiðslu. Lögreglan hefur 5 slík mál til rannsóknar. Móðir Guðmundar Felix segir að það hafi verið léttir þegar aðgerðinni langþráðu var lokið. Hún sé þó aðeins fyrst að skrifa mörgum. Guðmundur fékk grædd á sig nýja handleggi og axlir í síðustu viku fyrstur manna. Menntamálaráðherra segir að þverpólitísk sátt sé að myndast fjölmiðlafrumvarpennar. Stjórnarandstaðan segir að verið sé að ríkisvæða alla fjölmiðla og ræða verði stöðu ríkisútvarpsins samhliða. Hjúkrunarfræðingur á Akureyri vill að bærinn dragi verulega úr kjöti á matseðlum leik- og grunnskóla. Bærinn ætlar ekki að hætta að bjóða kjöt, en hyggst koma á reglubundnu eftirliti með matseðlum. Gott kvöld. Litli drengurinn sem lenti í umferðarslysi í Ísafjörðardjúpi á laugardaginn er látinn. Hann lést á Landspítala í dag. Hann hét Nikolaj Majewski og var á öðru ári. Móðir hans lést á laugardagskvöld en faðir hans er enn á sjúkrahúsi. Fjölskyldan var á leið heim til Flateyrar eftir að hafa dvalið í Póllandi yfir jólin. Bíllinn fór út af veginum í Skötufirði í mikilli hálku og endaði út í sjó. Tveimur hefur verið vikið úr sveit þjóðvarliða sem eiga að gæta öryggis í Washington þegar Joe Biden tekur við embætti Bandaríkjaforseta á morgun. Þjóðvarliðarnir tveir eru sagði tengjast öfgahópum. Ingólfur Bjarni Sigfússon er í Washington. Ingólfur Bjarni, vitum við eitthvað meira um þetta mál? Nei, í raun og veru ekki. Þetta eru í sjálfu sér upplýsingar sem gefnar hafa verið. Það er að segja tveir þjóðvarliðar af 25.000 sem eru hérna í bænum. Taldir tengjast öfgasamtökum en ekki sagt hvaða samtökum en tekið fram hins vegar að þeir séu ekki taldir tengjast neinu ráðabruggi árásir eða illvirki á morgun. Og alríkislögreglan FBI segir að all athygli manna þar beinist nú að höfuðpaurum árásanna á þinghúsið fyrir næstum hálfum mánuði því að sjákjarni virðist bæði vera mjög vel skipulagður og hafa í hyggju að láta frekar til sín taka. Og einn af sérfræðingum Brookings sögveitunar hér í bænum ræti þetta aðeins í viðtali í dag. The way in which Donald Trump supporters are being looked at and talked about by law enforcement is exactly the way that we look at and talk about Al-Qaeda and ISIS. They are domestic terrorists and they are not going to hang up their guns and their ammo vests on January 20th. Ekki að einhver vitlýsingar hér komi hér stárómandi og reyni að komast í, já, menn hafa áhyggjur af þessum hópi, ekki því að það komi einhver vitlýsingar hér og reyna að brjóta sér leið heiti gegnum hér trukka þjóðvarlið, mörg lög á múrum og komast inn á þing, heldur að það verði raun og veru innlendir hryðjuverkamenn sem hafi eitthvað illt í hyggju. Innan við sólarhringur eftir að valda tíð Donald Trumps og væntanlega eru menn byrjaðar að gera þessi 4 ár upp. Jú, það ekki laust við það. Trump og hans fólk reynir að benda á afrek sín. Margir rifja upp það sem hann sagði múrinn á landamærunum af Mexíkó og Obamacare, heilbrigðislöggjöf Baracks Obama. Hann hefur lítið geta komið þeim málum sem hann ætlaði að standa fyrir þar áleiðis. En óneitanlega er það sem gerist í þinghúsinu og svo COVID-faraldurinn sem að munu líklega lita arfleifð hans einna mest. Og Guðmundur Halldórsson, prófessor í sagnfræði, segir að heimsfaraldurinn hafi einmitt sýnt hversu lélegur vondur leiðtogi Donald Trump sé. So help me God. Congratulations, Mr. President. Trump fékk sína hveitibrauðsdaga í embætti. Snemma boðaði hann harða innflytjendastefnu, fyrst með ferðabanni á Miðausturlönd. We're going to have a very, very strict ban and we're going to have extreme vetting. Og síðar til að stöðva komu fólks frá Mið-Ameríku með múrnum fræga. When you see these caravans starting out with 20,000 people, that's an invasion. Viðskipta lífið innanflokksins hefur líka verið fylgjandi svona tiltölulega frjálsu flæði innflytjenda vegna þess að það er þeim mikilvægt til þess að fá ódýrara vinnuafl.
Þannig að, en Trump snýr þessu öllu á haus. Hann hafi tekið upp einangrunastefnu sem fól líka í sér að draga Bandaríkin úr alþjóða samstarfi. Fylgið minnkaði síðsumars 2017 þegar Trump vildi ekki fordæma hvíta þjóðerni sinna í kjölfar árásar á hóp sem var að mótmæla þeim í Charlottesville. You had a lot of bad people in the other group too. Þá þótti Trump stundum fulli þóllur rússum sem leynithjónustan telur að hafi skipt sér af síðustu forsetakosningum í Bandaríkjunum. I will tell you that President Putin was extremely strong and powerful in his denial today. Það var mjög oft sem að Trump virtist vera mun svona harðari gagnvart bandalagsríkjunum heldur en hinum fyrirverandi andstæðingum. Fyrir ári naut Trump meira fylgis en nokkru sinni þrátt fyrir að hafa verið ákærður fyrir embættiságlöp enda efnahagurinn afar sterkur. En þá kom heimsfaraldur. Yep, I think it's going to go very good and very quickly. Þegar reynir á virkilega að þá kemur ljós hver er góður leiðtogi og hver er ekki. Og það kemur mjög skýrt ljós að Trump var afspyrnu lélegu leiðtogi, vondu leiðtogi. Hann einhvern veginn neitar að takast á við þennan vanda sem að þessi faraldur er. Þannig að þetta fer allt úr böndunum. Og mótmæli Black Lives Matter hreyfingarinnar bættu gráu ofan á svart. Guðmundur segir slaka leiðtogahæfni líka hafa komið í ljós eftir forsetakosningarnar þegar Trump hafi aðeins hugsað að rengja úrslit þeirra. Guðmundur segir að þó að stuðningurinn hafi minnkað eftir árásina á þinghúsið hafi Trump enn töluverð ítök í republikanaflokknum vegna persónulegs fylgis sem hann nýtur. Það verður bara komið ljós hversu svona sterk rödd Trumps verður eftir að slaka Twitter að hvernig hann er tekst að viðhalda tökum sínum. Ingólfur Bjarni, innsetningar athöfn Bandaríkjaforseta er venjulega mikil hátíð og mikil fjölmenni á götum í Washington. En núna verða engir áhorfendur, almenningi er sagt að vera heima. Hvernig verður athöfnin? Sannarlega með öðru sniði. Hérna á Mallinu eða þjóðgarðinu sem er hérna hinum megin við þinghúsið frá okkur séð er búið að koma fyrir þúsundum lítilla fána og setja upp mikla ljósasýningu sem á svona að reyna að auka hátíðlega blæin á þessu öllu saman, en þetta verður sannarlega með öðru sniði, engin á staðanum, engar skrúðgöngur, engin böll og popstjörnurnar sem oft koma fram á tónleikum þessu tengdu, þær verða allar í uppteknum sjómasatriðum sem send verða út héðan og þaðan af landinu. Þannig að allt með öðrum blæ og Muriel Bowser sem er borgarstjóri hér í Washington segir að sumt af því sem að nú hefur gerst, sumar þær breytingar sem hafa orðið, séu líklega komnar til þess að vera. Auknar öryggisráðstafanir, atburðurinn hafi sýnt, að þeirra sé þörf. Þannig að það gæti kannski orðið arfleið þessa allsaman. Ingólfur Bjarni, kæra þakki fyrir þetta. Við heyrum meira frá þér í fréttum klukkan 10. Menntamálaráðherra fagnar þver pólitískri sátt sem hún telur að sé að myndast fjölmiðlafrumvarp hennar. Fáir stjórnarþingmenn tóku þó þátt í umræðunni á Alþingi í dag. Stjórnarandstæðan segir að verið sé að ríkisvæða alla fjölmiðla og taka verði á stöðu RÚF leið. Fæðing frumvarps menntamálaráðherra fjölmiðla hefur verið erfið. Þingmenn Sjálfstæðisflokksins settu fyrirvara við málið þegar það var afgreitt úr þingflokknum og tóku ekki þátt í umræðunni í dag. Lilja Alfreðsdóttir mælti fyrir frumvarpinu sem snýst stuðning við einkarekna fjölmiðla í byrjun desember. Umræðunni var frestað og framhaldið á Alþingi í dag. Þingmenn Miðflokksins gagnrýndu það styrkja fyrirkomulag sem felist í frumvarpinu. Með þessu frumvarpi hér er verið að ríkisvæða alla fjölmiðla á Íslandi. Það er verið að ríkisvæða alla fjölmiðla á Íslandi. Það er verið að gera alla fjölmiðla, það er að segja þá sem að njóta styrkja samkvæmt frumvarpinu. Það er verið að gera þá háða ríkinu. Og fleiri lýstu sambærilegum áhyggjum. Nokkrir þingmenn benda á að óhjákvæmilega þurfi að ræða ríkisútvarpið samhliða þessu frumvarpi. Fíllinn í stofunni, ef svo má segja, er ríkisútvarpið á þessum markaði öllum sem hefur yfirburðastöðu út vegna fyrst útvarpsgjaldsins og þeirra réttum 5 milljarða á ári sem stofnunin fær í gegnum það og síðan eins og hafði stundum orðað þegar stofnunin ryksuðar upp auglýsingamarkaðinn. Frá gerdeginum eru fréttir stöðvar 2 einungis í bóði fyrir áskrifendur stöðvarinnar og segir formaður velferðarnefndar það miður. Ég tel þá fréttastofu vera mjög mikilvæga. Ég tel mjög mikilvægt að við höfum 2 að minnsta kosti sjóvars fréttastöðvar. Menntamálaráðherra fagnaði umræðunni sem henni fannst góð og lagði áherslu á að málið yrði klárað. Ég auðvitað fagna því að það sé að myndast
nokkurs konar þverpólitísk sátt um málið og ég heyri það á flestum þeim kjörnu fulltrúum sem hafa hér tekið til máls. Móður Guðmundar Felix Grétarssonar brá þegar hún áttaði sig á því að loksins yrði af aðgerðinni þar sem handleggir og axlir voru grædd á hann. Hún hefur búið í Lyon í 7 ár og aðstoðað Guðmund og fjölskyldu hans við daglegt líf. Guðmundur Felix varði í síðustu viku fyrsti maðurinn í heiminum til að fá grædd á sig bæði handleggi og axlir. Hann missti hendurnar í vinnuslysi fyrir rúmum 20 árum og hefur síðastliðin 5 ár beðið eftir aðgerð í Lyon í Frakklandi. Spítalinn þar var búinn að samþykkja aðgerðina, það þurfti bara að finna gjafan og í síðustu viku kom kallið. Manni bregður rosalega. Þetta er náttúrulega stóra stundin sem við erum búin að vera að bíða eftir allan tímann. Þannig að við vorum svona hlaupandi fram og tilbaka hvað ég taka með mér og ég var að fara út að labba með hundana eða bara fáránlegi hluti sem komu. Aðgerðin gekk vonum framar en Guðmundur er enn í einangrun, bólgin og á sterkum verkjalyfjum. Það er léttir að þetta skuli vera loksins búið. Það er vissulega léttir. En auðvitað vitum við það að þetta er bara fyrsta stig af mörgum. Guðlaug flutti út til Frakklands með Guðmundi árið 2013 og hefur búið þar allan tíman. Fyrst með honum en eftir að hann kynntist konunni sinni hefur hún búið í íbúð fyrir ofan þau. Og ég sé svona morgunverkin og svona það sem þarf að gera. Því að hún er mikið að vinna konan hans. Þar leyndi munar mikið að hafa mig. Það er óljóst hvað tekur nú við, hversu lengi Guðmundur þarf að dvelja á spítala og hvar hann fer í endurhæfingu. Maður veit ekkert og mun líklegast ekkert vita næstu 2 mánuði hvernig landi liggur í þessu. Á föstudag heldur spítalinn blaðamannafundum aðgerðina og Guðlaug vonar að þá skýrist framhaldið eitthvað. Læknir sem tók þátt í aðgerðinni heimsótti Guðmund í vikunni og staðfesti að það væri gott blóðflæði í öllum fingrum hans, en sagði jafnframt að þetta væri ekki búið. Hann sagði við hann að hann það ættu eftir að koma ykkur svona bakslög en máli væri bara að gefast ekki upp. Að sína þrautseigju er einmitt eitthvað sem Guðmundur og fjölskylda er orðin býsna góði. Við erum komin í nokkuð góða þjálfun með það, já. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur til rannsóknar 5 kynferðisbrotamál þar sem börn voru lokkuð til að senda nektarmyndir gegn peningagreiðslu. Sendar út sérstök viðvörun til foreldra grunnskólabarna í dag. Í bréfi sem foreldrar grunnskólabarna fengu sent frá skóla yfirvöldum í dag er varaði nýrri birtingarmynd kynferðisglæpa. Borið hefur á að börn fái skilaboð frá glæpamönnum sem bjóðast til að greiða þeim pening fyrir kynferðislega ljósmyndir. Börnin fá alltaf 10.000 krónur fyrir myndina og fara greiðslur fram í gegnum öppins og auður og kass. Vita er til þess að þeir sem kaupa ljósmyndirnar noti þær síðan sem kúunatæki til að fá barni til að senda fleiri og grófari myndir. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsaka nú 3 til 5 mál sem tengjast glæpum af þessu tagi. Ævar Pálmi Pálmason, aðstoðar yfirlögregluþjónn hjá kynferðisbrotadeild, segir í samtali við fréttastofu að lögreglan hafi grunsendir fleiri mál. Brotin beinist gegn börnum á aldrinum 12 til 15 ára. Kolbrún Hrund Sigurgeirsdóttir, verkefnastýra jafnréttismála hjá skóla og frístundasviði Reykjavíkur, segir að glæpamennirnir notist við ýmis spjallforrit til að ná til barnanna. Til dæmis Snapchat, Instagram, TikTok og Telegram, en einnig tölvuleiki. Við höfum verið að fá inn á borð hjá okkur, á skólafrýstusvið Reykjavíkur, mál þar sem að fullorðnir aðilar eru að kaupa eða bjóða ungu fólki, börnum og grunnskóla aldri peninga fyrir kynferðislegar myndir. Og við sjáum að þetta er ekki einstök tilvik, þetta eru nokkur tilvik og okkar tilfinning svona er kannski svolítið svo að börnin átti sig ekki á hættunni sem að þessu fylgir. Þannig að við vildum svona kannski bara vekja foreldra til umhugsunar því að við þurfum öll að hjálpa stað allt samfélagi til að venda börnin okkar. Kolbrún segir mikilvægt að foreldra séu meðvitaðar þessa hættu og upplýsi börn sín hana, einnig að þeir fylgis með hvort börnin taki á móti peningum frá ókunnugu fólki. Við vitum það að nekta myndasendingar og kynferðslegar myndasendingar hafa verið í gangi lengi og börn hafa oft upplifað mikið þrýsting til að senda myndir bæði sín á milli en líka til fullorðinna aðila. Og
En það er sem farnir að greiða fyrir myndirnar er bara eitthvað sem er alveg glænýtt og við höfum ekki séð áður og þess vegna kannski grípum við til þessara ráða núna að benda á hættuna. Fulltrúar minnihlutans í Kópavogi gagnrýna fyrirhugaða framkvæmdir í Hamraborg. Þeir segja meðal annars að samráð hafi skort. Það hafi ekki verið góð hugmynd að selja einkaaðilum miðbæinn. Kópavogsbær ætlar að ráðast í umfangsmiklar framkvæmdir í Hamraborg þar sem 550 íbúðir eru fyrirhugaðar, auk verslunar og þjónustu. Áætlaður kostnaður um 20 milljarðar og framkvæmdir munu taka nokkur ár. Skiptar skoðanir um þessar hugmyndir á meðal íbúa. Hér má sjá fyrirhugað skipulagssvæði. Gömlu bæjarskrifstúr Kópavogs að Famborg 2, 4 og 6 verða rifnar til að rýma fyrir nýju húsnæði og sama á við hús við Vallartröð og Neðstutröð. Svo nefndur mannlífsás, gata fyrir gangandi og hjólandi, mun svo liggja í gegnum svæðið. Gert er ráð fyrir að tvær leiðir borgarlínunar muni svo stoppa skammt frá. Fulltrúar minnihlutans í Kópavogi gagnrýna vinnuferlið. Þegar að við seldum þessu hús, sem eru undir forsenda þessum breytingum, að þá var það einnig forsenda fyrir því, eins og kauptilboð sem kom, að þetta yrði unnið í miklu samráð við alla samfélaginn í kring, íbúana og fyrirtæki eigendur og slíkt. Og ég hef bara alltaf hugmyndir þetta samráð heldur en nú var þetta meiruluti og ég hefði vilja byrja miklu fyrr á þessari vinnu og gera þetta eins og var upp á lagt þegar við lögðum á stað með þetta verkefni. Af því að við höfum þetta skipulagsvaldið og hérna við viljum vinna með íbúum. Sko upphaflega vorum við á móti þessum samningum til einkaaðila að selja í miðbæinn til einkaaðila. Við teljum önnur þeirra skoðunar að hagsmunir einkaaðila og hagsmunir bæjarins fara alls ekki saman í þessum máli við skipulagningu á miðbæ Kópavogs. Hagsmunir einkaaðila félast meira og minna í því að þétta byggð og fjölga íbúðum og byggja stórt og hátt eins og vinslu til að 1 og 2 sýndu en hagsmunir bæjarins og bæjarbúa eru kannski aðrir. Finnst þú hvað það ætti að bakka út úr þessu? Ég er ekki viss að það sé hægt að bakka út úr þessu en skipulagsvaldið eru bæjarins og bæjarinn getur þá auðvitað gert þar kröfur það að skipulagið verði unnið í samvinnu við íbúana á svæðinu og sé verði svona manneskjulegt og fallegur og skemmtilegur miðbær. Blær Ástríkur Stefán Ástursson Ástráðarsson, táknmálsfræðingur og laganemi er látinn 51 árs aldri. Blær Ástríkur bar áðurnafnið Ástís Jenna Ástráðsdóttir en skilgreindi sig karlkyns síðasta ár ævi sinnar. Blær var ein atkvæðamesta baráttumanneskja þjóðarinnar fyrir réttindum fatlaðs fólks og birti fjölmargar greinar það efni. Hann lauk prófi í táknmálsfræði, lagði stund á fötlunarfræði og stundaði nám við lagadeild háskólans á Bifröst. Blær skilur eftir sig eigin mann og son. Ég sit í rafmagnsstólnum, stolt af því að geta sjálf stjórnað ferðum mínum og finna að allt í náttúrunni gleðst með mér. Allt nema mennina. Þeir eru svo undarlega langt í burtu. Hjúkrunarfræðingur á Akureyri segir bæinn fara gegn tilmælum landlæknis með því að bjóða börnum í leik og grunnskóla upp á unnar kjötvörur og rautt kjöt í miklu magni. Bærinn hafnar því en ætlar að koma á reglubundnu eftirliti. Á vef landlæknis segir að takmarka skuli unnar matvörur, mettaða fitu, sykur og salt í grunnskólum landsins. Hjúkrunarfræðingur á Akureyri segir tilmælin algerlega virtað vettugi í mötuneytum bæjarins. Okkur fóruldum er kennt í byrjun í ungbarnavendinni að börn eigi, það er farið yfir næringuna, hvað þau eiga að vera fá og svo byrja einhvern veginn börnin hjá dagfóruldrum í leikskólum og þar er þetta allt einhvern veginn skotið niður. Eyrún sem á sjálf barn á leikskólaaldri kveðst hafa komið að lokuðum dyrum þegar hún óskaði eftir breytingum á matseðli dóttur sinnar. Hún segir mikilvægt að teki sér tillit til allra. Einstaklingur sem til dæmis er múslimatrúa, hann má sleppa við þá svínakjöt í leik- og grunnskólum út að trú. Þetta er okkar trú. Þetta er mín trú að við eigum ekki að borða dýraafurðir, að við eigum ekki að neyta dýraafurða, að það sé betra fyrir okkar heilbrigði og umhverfið. Eyrún sendi fræðsluráði formlegt erindi vegna málsins. Fræðsluráð tók eitt erindi fyrir, já, og bókaði það að þörf væri á reglubundin úttekt á matseðlum og gæði matar í skólum bæjarins. Og við viljum koma því á. Ingibjörg segir alla matseðla yfirfarna af næringafræðingi og vísar því á bug að fara sér gegn tilmælum landlæknis. Það sem ég myndi vilja breyta og ég vil að Akurabær taki út allar unnar kjötvörur og það strax. Svo myndi ég vilja að það yrði minkað bara til muna rautt kjöt í leik- og grunnskólum
í staðinn þá myndu koma inn með þá grænmetisfæði, meira af grænmetisfæði fyrir alla. Við erum ekki að hætta með kjöt í mötuneytum skólana. Við ætlum að halda áfram bara markari vegferð, að bjóða upp á fjölbreyta fæðiflokka og íslenskan hefðbundin bara heimilismat. Í Kastljósi í kvöld ræðir Einar Þorsteinsson við Runólf Þórhallsson aðstoðar yfirlögregluþjón hjá greiningardeild ríkislögreglustjóra stöðu fatlaðs fólks innan réttarvörslukerfisins. Fatlaðir, sérstaklega konur og börn, eru margfalt líklegri til þess að verða fyrir ofbeldi en ófatlaðir og dómar í slíkum málum eru vægari. Verið, það er kuldatíð framundan með norðan stinningskalda og jafnvel hvassviðri, snjókoma eða éljagangur norðan og austanlands en bjart með köflum sunnan til. Frost allt land og veður fer kólnandi, Sigurði Jónsson veðurfræðingur hann ætlar fara nánar yfir veðurhorfurnar þegar að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Aron Pálmarsson segir alls óvíst hvenær hann snýr afturinn á handboltavöllinn. Hann þykir afleitt að missa af HM. Það væri rosalega til að vera með þeim. Við erum í okkar mönnum í Egyptalandi fyrir leikinn á móti Sviss á morgun. Og þrír íslenskir þjálfarar voru í eldlínni á HM í dag. Þetta var fleira í íþróttum eftir fréttir. Helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Faraldurinn í Bandaríkjunum leiddi í ljós að Donald Trump afspyrnu lélegu leiðtogi, segir prófessor í sagnfræði. Nýr forseti tekur við á morgun. Tveir þjóðvarliðar sem átti að vera að störfum þar aðri reknir. Skólayfirvöld vöruð í dag við nýrri birtingamynd kynferðisglæpa þar sem börn eru lokkuð til að senda nektarmyndir gegn peningagreiðslu. Lögreglan hefur fimm slík mál til rannsóknar. Móðir Guðmundar Felix segir að það hafi verið léttir þegar aðgerðinni í langþráðu var lokið, hún sé þó aðeins fyrst að skrifa mörgum. Guðmundur fékk græta á sig nýja handleggi og axlir í síðustu viku fyrstur manna. Menntamálaráðherra segir að þverpólitísk sátt sé að myndast fjölmiðlafrumvarp hennar. Stjórnarandstaðan segir að verið sé að ríkisvæða alla fjölmiðla og ræða verði stöðu ríkisútvarpsins samhliða. Hjúkrunarfræðingur á Akureyri vill að bærinn dragi verulega úr kjöti á matseðlum leik- og grunnskóla. Bærinn ætlar ekki að hætta að bjóða kjöt en hyggst koma á reglubundnu eftirliti með matseðlum. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vefinn okkar rúv.is og rúvappið fyrir snjalltæki. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl. Á RÚF í kvöld. Fæðingar og geðrof er heimildamynd frá BBC erfiða reynslu tveggja mæðra sem fóru í geðrof í kjölfarið.